Kita ni mo sa Jollibee? Dili ka mag-Jollibee ha. Wala man tayo money. Ama Jollibee. Oh? Babay lang Jollibee. Bye. I love you, IC. Oh, no? Ala. Oh! Kailan di ka di Jollibee? Mag-unsa man ka di sa sulod sa Jollibee? Mag-unsa sa sulod sa Jollibee? Kaon? Kaon ka fried chicken? Uy! Madali man ta kay check up ni mo. Thank you. Yan, naman to kayo. Babay lang ta Jollibee ha. Bye lang ni Jollibee, bye. Magbalik rin si ICT ha. Makakwarta si Mama magdaghon. Da? Oo. Ano rin Jollibee? Oo. Turaw. Turaw na kayo. Bye. Bye. Bye Jollibee. Ay, tara. Ay. Babay na yan. Oh. Sunod na lang ha. Very good. Good job, baby. Okay.